Des vrais amoureux de la culture. Culture Plus, informe-vous autrement. Culture Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Culture Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Culture Plus, informe-vous autrement. Vous n'aurez pas tort, fidèles téléspectateurs, de rester scotchés à ce programme Culture Plus, le plus grand culte dominical de la culture en République démocratique du Congo. Eh bien, vous allez vous y informer autrement. Je mets ma main à couper et certains à la maison diront il est bien et raison. Ah, voilà, dames et messieurs, pour ceux bien sûr qui nous prennent de court, eh ben restez scotchés puisque voilà, comme annoncé sur la toile, on va bien sûr faire appel à tous ces artistes et ils vont défiler les uns après les autres, mais également il y a des surprises, il y a de ceux qui ont quitté fraîchement Brazzaville tout à l'heure et qui nous ont rejoints ici à Kinshasa et qui viennent bien sûr nous faire un compte rendu par rapport à leur périple. Et puisqu'on en parle, voici donc le tout premier invité qui nous vient de Brazzaville. Il devient un habitué de l'émission, voilà, Malafi, qui nous vient de Brazzaville fraîchement et ça fait énormément plaisir de t'avoir. Toi, Solasco, contre Andy Pené à Masolo, Boni. Moi, je suis mon frère, très bien à dimanche. Hey, à plateau, qui m'avait dit dans l'émission Veste, mon télémé, sénateur, au premier ministre. Mais il y a pour la veste. Oui, Zaka Badelacroix. Tout ça défendre le pays, il fallait à la défense intellectuelle et vestimentaire. En même temps. Mais quand ça tourne dans Brazzaville, yo c'est moi occupé, très chargé. Mais tournez-en continuez. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, dames et messieurs, Malafi devient un habitué de ce talk show et on doit se le dire que voilà, il nous revient fraîchement de Brazzaville, lieu auquel il était bien sûr allé nous défendre culturellement parlant, puisque voilà, on en parle encore sur ce plateau. C'est un événement à couper le souffle. Et ben, j'ose croire que la dernière fois qu'il était avec nous sur ce plateau, on avait essayé d'en parler de vive voix, mais bon, il va bien sûr nous faire, comment appelle-t-on ça, le sommaire, voilà, le sommaire de sa tournée à Brazzaville. Et ben, Malafi va bien sûr nous alimenter par rapport à, voilà, à la tenue du salon de bruit de Kinshasa. Na ebité malana mais maki on a ndenge ya Brazzaville to nini ya mbote to landa extrait wana ba proposer biso mais to mekana rosola nango un peu de vive voix. Anecdote mo pour ebomo mwa mukie. En fait na Brazza tant aussi si conférence j'ai moi yo ebisanga Malafi yo zande kwa pasteur mu kunate bwe. Pour la nina abi kasi ya za laso aseke longwe bandal et que elongwe Kinshasa et que mbandaka na passé comme ata assez nini mais zalaka aseka mbandaka donc il y a le salon de bruit de Kinshasa et Brazza mais tu as le salon de bruit de Kinshasa. Oui, en fait notre événement, comme on l'a dit, l'initiative est venue ici donc dans la ville de Kinshasa qui est une ville créative. Mais dans chaque ville, dans des grandes villes africaines ou francophones, la question liée à la nuisance sonore nous intéresse tous. Alors là-bas, on était allé faire les salons de bruit de Kinshasa à Brazzaville. Et je pense que ça ne dérange pas parce qu'on met Kinshasa. Kinshasa, ça représente tout simplement la source de l'idée, la jeunesse du projet. Donc, il fallait garder l'originalité. Il fallait garder l'originalité et en même temps faire la promotion culturelle de notre ville, qui est une ville mouvementée avec des très belles ambiances sonores qui ne créent pas seulement la cacophonie, mais qui donnent aussi l'identité sonore de la ville. Exactement. Et je pense que le salon de bruit à Brazzaville, ça a été aussi une réussite parce qu'on a fait des ateliers avec le jeune beatmaker du Congo-Brazzaville. 5 jeunes ont participé et on a fait des conférences. D'ailleurs, notre exposition sonore Écoutez la ville, où on amène les gens dans une promenade sonore dans la ville de Kinshasa, ça a été un succès. On a eu une très grande fréquentation pendant tout du vernissage à la clôture de l'exposition. Il y a eu une très grande fréquentation. Et je profite directement, avant de balancer les images, de dire un grand merci à l'Institut français du Congo qui nous a accueillis, toute l'équipe directrice de l'Institut français, le directeur, la coordonnatrice de programmation et toute son équipe, la com et tout.
c'était vraiment intéressant de venir là-bas. Surtout l'accueil était chaleureux de la part du public. Nos amis et collègues artistes de Brazza venus vraiment na koya kane toyokani. Au niveau de beta surtout. Malgré vous les bano beta chaque jour. Vous les bano beta chaque jour bano koya kana conférence. Donc c'était vraiment très intéressant. Vous allez voir vous-même par les images. Et nous rappelons que nous sommes dans une tournée pour sensibiliser et lutter contre la nuisance sonore dans nos villes, quelles que soient les villes congolaises ou africaines. On va essayer d'en parler très amplement. On va d'abord donner la chance aux fidèles téléspectateurs de comprendre au moins le salon de bruit de Kinshasa. Va comprendre au moins sentiment, va comprendre au moins l'idée générale, puisque malheureusement les cas qui a toujours un feedback, comprendre netité. Mais la fille a un mécanisme qui aurait bien pour te comprendre. Mais on suit d'abord cet élément et on se retrouve juste après. Le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Culture Plus, informe-vous autrement. Culture Plus, le seul rendez-vous. Le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Culture Plus, informe-vous autrement. Culture Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Culture Plus, informe-vous autrement. Voilà, nous étions donc à Brazzaville en compagnie, bien sûr, de l'ambassadeur du centre culturel Les Mwinders, voilà, qui était à Brazzaville, histoire de nous représenter culturellement parlant, et ce via le trichement, voilà, de son festival de bruit de Kinshasa. Et qui n'a son soin là, mais sur mais magiango na nenga ogenego domte siko le Congo d'en face. Et puis la mystique a fourmi à yoksi bango sur écouter na wala magique voilà. Siko donc au même ils sont écouter on a nenga kuna. Et en fait ba tout so moni non de décor à salle bondo tout na ba écouter wana ni nezali. Et donc na katsa ba écouter wana oyebi to tsanini. Ba sonorité nyos to na ba balabala kin. Voilà. Parce que l'idée est-ce que na ngapen na yeba est-ce que beta on synchro tu es à la muna mtuba pelisele na ngonga nae tant voya déjà na kata salo kuta de ba yamba bino ba médiateur et exposition bazali ba opesa bino ba écouteur ça déjà opela mais na kati écouteur mutuna mutazana ba son nae oyoka na kati donc il y a diverses sonorités. L'idée c'est quoi? Les gens sont habitués dans des galeries, dans de salles des expositions pour regarder le visuel. On a eu autant l'expo dans l'Académie des Beaux-Arts. On a misé pour l'exposition. Mais nous, en tant que Kinois,
parce que nous sommes dans une ville créative, on s'est dit, bon, on peut proposer aussi une exposition sonore. Monsieur Monipe Mink, on pouvait bien faire des photos. Là, c'est faire voyager les gens dans le temps. Des photos documentaires sur la ville de Kinshasa. Mais nous, on a fait des captures sonores de bruit de la ville de Kinshasa. Ces bruits qui semblent être une nuisance à un moment, mais on a donné ça une connotation artistique et esthétique. Ça devient une placité de l'art. Et les bruits wana et commis les mailles à exposer na nini tant on continue na galerie oyoka yebisans ko tant ba son beta kuno mondet mona verni pour bato mona bato ba seka pour na 4 expo no tali ba image il y a même l'ambassadeur il y a Allemagne na Congo Brazzaville ambassadeur à Belgique na Congo Brazzaville ba au cadre ya ambassade ya France bazalaki ba congolais pe ba autorité ba tunabiso mo pays ambassade ya Congo Kinshasa na Congo bayaki siko bato miso ba yoka ra Kinshasa na Sambo mais nous en tant qu'artistes comment on peut faire les liens entre la culture et le tourisme. Kinshasa c'est la ville mouvementée, ils ont un basson maquillé les klaxons nin. Si vous toyo qui sabongo, to pe sabongo même elengi ya ko comprendre, ya ko comprendre comment basson wana ya Kinshasa batumsu bando se gaga surtout un ensemble moko beta wana 500 likolo 500 netimer moko babela mibale mbuma moko zangi zo sipo basona nyoso yoka kala tononu oyoka moko na mseme autant olati casque okangi mi souvent omimona na kati ya Kinshasa. Exactement. C'est vraiment ça l'essence et le volet artistique de notre projet, le salon de bruit de Kinshasa, qui a deux volets d'ailleurs. L'autre volet c'est de sensibiliser contre la nuisance sonore. Exactement. Parce que la ville comme on a maquillé les bélés, l'église est bête musique à haut décibel même pour na ba ndimika 4 mais pasteur a volume pour na quartier Mubimba. Voilà. Au-delà de ça ba terrasse, ba bar et bête mais musique. Mais on peut ça payer originalité na biso. C'est bien. Nous on n'élite pas pour le silence. Ça on l'a confirmé dans la conférence. On n'élite pas pour le silence parce que le sonorité, l'ambiance sonore de la ville c'est aussi l'identité sonore de notre ville. Voilà. Et puis mais on veut tout simplement réguler. Quand on sous ces attaques, bana classe yo beta musique, et go au sala matin. D'accord. Et go beta musique, était na voisinage, déranger ba voisin, parce que la ville a un dispositif juridique, la loi portant sur la nuisance sonore. Exactement. Pour permettre bisoto e ba ndengeni to sala la matériel amplifié, to ndengeni to ko tsama kelele wa pipe ndengeni. Rôle suko événement la biso ya ko sensibiliser ba. Pour problème wana pesa na Brazza. Voilà. Très bien. Alors, problème on a pesé à la Brazzaville, puisque ils ont déjà des villes africaines, ça on doit se le dire que Marambouana et Gozalapekuna. Alors, peut-être, c'est quoi maintenant la suite? Tu es à Kinshasa, tu es arrivé aujourd'hui, je dois le marteler. Je viens d'arriver tout à l'heure. Oui, au compliqué na beach, malgré na outil représenter ville. Au Yemba la Moro, au Koti, aller au Matina Plateau. Alors, c'est quoi la suite vite fait Yamboué Teto Kabouana? Oui, en fait, je vous donne un rendez-vous tous les bateaux à Lubumbashi. Donc, les salons de bruit de Kinshasa, la semaine qui commence là dès demain, on vient à Lubumbashi pour vous proposer l'exposition sonore. Et nous allons aussi organiser un atelier de créativité avec le beatmaker. C'est la musique assistée par ordinateur. Comment on peut utiliser l'ambiance sonore de la ville pour faire des samples. Au Leboson bara toujours ba sample la banini. Et comment on peut faire en sorte que toi ba ko mixer ba musique bien peu identité sonore na biso comme élément moko ya créativité. D'accord. Tous en à Lubumbashi, l'Institut français à Lubumbashi toute la semaine pour les ateliers et venez assister à notre exposition sonore, c'est gratuit. Donc la tournée continue. Tant on peut en route à Lubumbashi, na yesus na sali compte randi pour émission pe comme ya biso. Chien les a kitoko taka ba technicien bogarbo. Tout ça les comptes. Ça peut se la paix au genagi aux UP ni équipe ya culture plus. Ya faut na comme la pena DG demande à partenariat pour ba démarche monsieur comme peu boyeboye pe bo sali moi couverture et événement ngada na comme na fan na chaîne yo. Voilà. La chaîne mon oya manga journaliste veste local honorable. Merci. Si je quitte le plateau sans pourtant remercier l'équipe qui m'a accompagné au Congo Brazzaville, ça sera vraiment une ingratitude quoi. C'est pourquoi je tiens à remercier tous les membres du collectif Malafière Production, ceux qui sont restés à Kinshasa pendant qu'on était à Brazza et ceux qui ont été avec moi au Congo Brazzaville et l'équipe de l'Institut français du Congo, tous les artistes qui nous ont accueillis, je vous dis un très grand merci, même nos conférenciers, parce que tout bien ça qui juriste à Kinshasa la conférence, là docteur à Orel. On vous dit un très grand merci et on se voit
à Lubumbashi. Voilà, merci à toi Malafi de nous avoir donné le compte rendu à Salon de bruit de Kinshasa au Togenaiko Domté Brazzaville. Bah on a bisonné sur Brazzaville, on a biso bah moi ben ngana Brazzaville, je suis congolais. Ou là t'as le Brazzaville, les couleurs non, je suis congolais de Kinshasa, na Mungala, na équatorien. Merci infiniment à toi Malafi de nous avoir orienté dans ce sens-là. Mesdames et messieurs, bref transition et on va bien sûr discuter avec d'autres invités sur ce plateau et c'est juste après ceci. Cultar Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Cultar Plus, informe-vous autrement. Cultar Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Cultar Plus, informe-vous autrement. Cultar Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Cultar Plus, informe-vous autrement. Cultar Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Cultar Plus, informe-vous autrement. Cultar Plus, le seul rendez-vous